Allura, carusu, ti sta mancannu a vita nna pirrera? Ma chi minchia di dumanna è? Si tu ci avissi passatu puru sulu na jinnata, 'un mi l'avissi addumannatu. Minchia chi si drammaticu! Ccà fora 'un è cchiù tantu megghiu. Cesare, finiscila. A prossima fermata è a Cala. U proprietariu addumannò picciuli o donni pi parisi a so attività. Ma 'un fici sapiri cchiù nenti. Allura, emu a fari comu prima? Aspettamu e viriemu. U proprietariu è unu ca paga puntuali. Ccà successi qualchi cosa. Ma chidda chi capiddi russi? Gabriella, no? Oh, botta di sali. Arreri cu sta storia. Oh, prima di truvarimi na mugghieri, ava a fari pratica, no? E tu chi mi cunti, compà? Picchi ogni tantu? No. Sintivu ca u porcu ca scannaru pi l'onomasticu di Isabella ci havi na suoru. Fussi bravu prima, u pò diri, Enzo. E stu travagghiu c'è quannu pizzari a manu e quannu starisi bonu. Dici ca avissimu pututu fuizzalla? U truccu è pigghiari u meli senza spaccaricci l'alveari. A violenza ha essiri l'ultima cosa. Dai, chi minchia c'è di difficili? Ci tuppulì, ci spacchi i corna e ti pigghi i picciuli. E chistu è u motivu picchì u ziu di Cesare 'un u fa nesciri sulu.